Ng'a onde taiyo, onde bwensi naro obwate ogotera, ribaga ndiro ri'ogotera. Aa iga kera edini nkonyore ribaga erinde motogie Nyasae, ekiagera nebuku egosoma. Abanakwaya bonsi ngotebigwe ng'a bachie magega aa. Onde naro ore nogotera, ng'a onde taraiyo na gotera gose kwayende teiyo aregestre naintwe aa, nabo nare gosaba ng'a torwe abwo, torae oyominto Cyrus aratosomera abageni baria baikire naende bare amo naintwe aa. Oyominto Nyambu ribaga neriao. Karibu. Eh, karibu sana abageni baito mogenderete konya gocha. Abanto baria banka iga iga more nyomba tafadhali. Nasabire mwangoi egere tokonye chinsa, moroche erioba buna rire, naende ntobwate abageni bakogenda are. Eh, igo abageni mbagendererete gocha. Eh, omonyakerogo nare gosaba ntobwate abageni bare barwa isiko, batakari koigwa omogonu oyo oito. Igo toteme koburukania egere nabarabwo mbaba mbeigwe ng'a batigirwe isiko. Karibuni sana wageni wetu, ndugu zetu wale ambao mmetoka nje mbalimbali Nairobi, eh, sehemu zile ambazo zimetajwa zote, especially wale mashemeji zetu ambao wametupatia dada yetu ambaye ameweza kuachwa kutoka Kuria. Tunawapenda sana na tunawakaribisha, jisikie mkiwa nyumbani, na tunapoendelea hivi ningeomba kwamba mtuwie radhi, sababu unajua hapa tuko nyumbani tunachanganya lugha hapa na pale, lakini mahali ambapo tutaweza tutachanganya ili pia muweze kupokea yale mazungumzo ambayo yanaendelea mahali hapa. Uh, kwa saizi wacha nikaribishe wale wageni ambao wametufikia. Tuko na dada yetu ambaye anaitwa Karen ambaye ni cousin eh, kutoka Omgonjo ako pamoja na sisi. Tuko na ndugu yetu ambaye anaitwa Bernard Omwenga ambaye ni kutoka Choro ambaye ni binamu wetu. Kuna pia uh, Dorcas Mora ambaye ametoka eh, Inca Hotel ni rafiki. Tuko na Leonida ambaye ni, shem, eh, ni mtoto eh, kutoka Kiomabundu. Pia tuko na dada yetu ambaye ni Teresa Mora kutoka Bonjari ambaye ni anti. Karibuni sana, bado tunaendelea kupokea wageni na tumeona eh, chief wetu ameweza kufika mahali hapa. Karibu sana, wakati wake ukifika tutaweza kumpatia nafasi aweze kuzungumza na sisi, maana elewa bado ako kazini na anataka kwamba aweze kurudi kwa ofisi. Kwa hivyo bwana chair, eh, ningeomba kwamba uangalie hiyo hali ili tuweze kuruhusu madam akimbie kwa ofisi. Asante sana mnenaji kwa hayo mafupi ambayo umetuambia siku ya leo, na tunaambiwa kwamba naibu wa chifu ana mkutano wa kwenda, lakini bado ako pamoja nasi. Kwa hivyo nawaomba tu tumpe nafasi anene pamoja nasi, akimbia ofisini, atakaporudi tena tutaendelea pamoja. Hivyo naita clan elder akuje aweze kukaribisha naibu wa chifu. David Makoli, nafasi ni yako, uje uweze kumkaribisha naibu wa chifu anene pamoja nasi. Mbuya mono bono twaikire gokwana tiga rende rori onye gakogenda are lakini madam tiga twakwarĩkia buna bagoteba okwane okwane omanyete nabo baigwete orakwana rende naye orarera mapema bono gotega nka tore kararera. Eh, wageni wametoka mbali, watu wa kijiji. Hamjambo? Habari ya asubuhi. Mimi sina ile nitasema, hata ingawa kazi imekukimbiza hapa na pale. Sahii tunastahili kuongea na watu wa bodaboda, hata nimeacha wengi wakiwa ng'ambo, ndio ngakimbia hapa kidogo, ndio nitoke kidogo nione kama nitapata nafasi nirudi tena. Mimi nitasema kwa hii family pole sana. Pole sana kwa kupoteza kijana mdogo kama huyu. Hakuna kitu tutaongea kwa hii family, bali ni kumwachia Mungu. Mungu sasa yeye ndiye ataweza kujua kila atafanya kwa hii family na alinde huyu mchana amebaki. Akae kwa hii family. Mi nitaambia mama, mama Agnes, tafadhali kuwa na huyu mama amepaki karibu, umuongereze na asichokoswe na mtu yoyote. Mimi hata sioni kile nitaongea kwa hii family, ni machozi tu inatoka kwa macho yangu. Lakini kwa nini mtu anaenda? Mungu anajua kwa nini alienda akiwa mdogo na akaenda miaka hii yake, na anajua kuna mahali amemweka, labda mahali pazuri, hapo mahali atatungojea hata sisi tuende huko. Kwa kijiji ya Nyamage sioni watu wengi hapa hawajafika, ni kama wamechelewa, lakini harakisha kabla fata hajakuja. Najua fata akikuja ataanza misa na maneno yote ya kijiji itaisha. Mimi sina lolote nitasema, wacha tukue kitu moja, tuongoze hii kijiji yetu, tucooperate na kijiji yetu iwe kijiji ya manufaa na iendelee kukua kijiji mzuri. Sina maneno mengi nitaongea, wacha nikimbie kasi kidogo, lakini nikipata nafasi nitarudi tena tumalize na nyinyi. Asanteni. Asante sana madam, tunashukuru sana kwa kuwepo kwako hapa na tunakutakia mema unapoondoka. Igo abantu baito mumaete buno tokonya kogenda ase obwango chinsa na ebiro tikiri amo naintwe nainde nabo nare gosaba ng'a bono nkoenda tore ase ensemo y'abairi. Totaraenda ensemo y'abairi nabo nare gosaba ng'a ekwaya eitere bosia iga ekoragwa noyo minto David eraigure ribaga eriga eratoa ogotera togokora ogotera okwo tumanye koenda ensemo y'abairi. Igo David ribaga na eriaino motoe ogotera mbuya mono sana. Igo tenena motoe ogotera kimoranche. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Onjeni mwone kwamba Bwana yu mwema, na heri yule mtu anayemtumaini Yesu Kristu. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Katika nguvu za giza katutoa na kutukaribisha katika ufalme wa pendo lake. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu. akanifungulia, akatangaza mwaka wa neema. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako, unipe moyo wako. Ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu, nami daima kwako, unipe moyo wako. Ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu, nami daima kwako. Mchungaji wangu mkuu ndiye Bwana Yesu, sikosi kitu kamwe, uniongoza kwenye njia nyofu. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako, unipe moyo wako. Ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu, nami daima kwako, unipe moyo wako. Ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu, nami daima kwako. Baraka na heshima na utukufu na uweza kwa yeye Mwana Kondoo wa Mungu milele. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako, unipe moyo wako. Ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu, nami daima kwako, unipe moyo wako. Ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu, nami daima kwako. Mbuya mono ekwaya ase ogotera okuya, naende mbuya mono ase okoremia efamiri eye iga goetera ase ogosaba. Igo bono naende nabo nare gosaba ng'a ase okoenda bwango mono, ase okoenda bwango mono, nabo nare gosaba ng'a bono tochenchie egepindi eke iga, tonyore abamwabo nyagosira ratemo bache aiga batenene baakwe ebicha. Abamwabo nyagosira ratemo, abwo barabe abaise moke na abang'ina moke ba nyagosira oyo Vincent. Timanyeti gose igo nari mbegete ekegusii eke buya. Abamwabo Ratemo oyore omoibori oyo Vincent, basubati bamwabo, bamura bamwabo batenene aiga baakwe ebicha. Ekameramani oria ore ore goaka abageni chibicha koranche abairi aba abanto aba narangeirie bonsi gocha aiga, obanyorere ebicha, oyomo asabe, baisaranse. Twateba ng'a basubati bamwabo Ratemo na bamura bamwabo batenene bosio aiga baakwe ebicha. Naende twabatebia ng'a igo tore ase etibi ekorokwa ng'a etibi ya Vuna na eredio ya Radio Vuna. Iga amang'ana aya are live mpaka abanto bakare chinse chia isiko mbanyaroche. Nabo nare gosaba ng'a morigererie buya iga, ekero mwarigereirie bosio aria mwakwa ebicha, mosarutie oyomo oino bieka asabe. Mogende mamincha ne program ki moranche. Morigererie bosio, mwakwa ebicha, mochore oyomo oino asabe. Mbuya mono ase okoigwera okuya okwo. Rigereria bosio, mogokora goakwa ebicha, oria ogoaka ebicha nabo agotoa esaini aria ng'a okorire, basaruti, oyomo asabe. Mokorire, nare gosaba ng'a mokwanie omosangererekano, ki moranche? Ase okoboko. Aba more bosio aiga mokwanie omosangererekano, aye gogokwania gwaitaberana, mbuya mono sana, oyomo atigare abwo asabe. Mbuya mono. Oyomo asabe, ki moranche? Mbuya mono. Abakuani mbuya more mwensi. Mbuya mono sana. Ritang'ani nagokwana ng'a efamiri eh, korwa omochie bwa Aming'a pole sana. Omwana oyo buna asirete, na omwana osire oko ore orenge omoke, onye tarakora kende, lakini omwanchi oye atiga, nigo nagosaba ng'ina ase orende omwana oyio, omobere ang'e kabisa omoremie, ekiagera nigo atigara kare omoke. Inche ngokwana, nigo nkorwa korwa omogonchoro, na efamiri ende yatenena iga, omong'ina bw'ami ng'a nigo are mako moke. Abwo bono bataiyo, aba batigarete nabamwabo, ng'ina ng'ina omwana oyo osirete, pole sana. Bono ngosaba tore, totegererane ango, omotongi Tata Nyasaye, mbuya mono Nyasaye oito aye kwabeire amo naintwe, naende kwaturusirie are, kwatoikirie ase enka eye. Rigereria Nyasaye oito efamilia yanyore obokong'u, renta oboremo bwao Nyasaye ase abamwabo batarire, na abaibori aba batigaire, Nyasaye oito obaremie. Tiga obuya bwao botigare ase enka eye, na omwana otigara, nere Nyasaye oito omoremie ase chingaki echi chi'ebeene. Tiga obuya bwao boisane, ekiagera nigo twasabire tosemeretie nobe amo na efamiri eye, inse y'obuya bwao na amang'ina Kristo Omotoori oito. Amen. Mbuya mono sana. Mbuya mono ase okoba omweng'e, nabo totagete togende igo. Bono naende nabo nare gosaba ng'a abamwabo ang'inesi, abwo bare abang'inarume ba nyagosira, basubati bamwabo ang'inesi, bamura bamwabo ang'inesi, ki moranche, moche motenene aiga, mwakwe ebicha, oyomo oino asabe ki moranche. Basubati bamwabo ang'inesi, na bamura bamwabo ang'inesi, abwo bare abang'inarume na abang'inamoke nyagosira. Kaete ekegusii eki nabo kere igo. Eriogi ndire magega aa, mbuya mono ase okoigwera. Abamwabo ang'inesi nabwo abwo, bamura bamwabo nabwo abwo ngocha bare gocha. Nabo nare gosaba ng'a motenene aiga, morigererie ase etibi eyio ya Vuna, ebabwate buya buya, alafu oria ogoaka ebicha abe ang'e, ekero abaakire ebicha, montebie ning'o oria mwachora oyomo ogosaba, erinde gose ekebungo, ogosaba gose ekebungo. Mobaganye baiche bonsi, ntosiekere onde isiko. Mbuya mono barusie ebicha ebi buya. Mbuya mono sana. Tokomanya ng'a Radio Funa noera ne TV yabo bonsi nabo bara etimu engima igo ng'a amang'ana aya iga are ase embe. Mbuya mono ase eng'encho ng'a mwakore goaka ebicha nabo nare gosaba mosarutie omosangererekano. Ki moranche, sarutie omosangererekano, rigereria igoro mosarutie omosangererekano, monchoke maate aa mosarutie omosangererekano, oyomo asabe ki moranche. Mbuya mono ase okoba abaigweri. Mbuya mono ase ribaga, inche ngokwana nkorokwa Jacqueline Kemka yaito ya Abaginesi. Igo nkoira ribaga eri ase ogotebia omwana ominto aremererie, na atarere omwana oyo Nyasae amobekeire ase amaboko aye koboko, anyare komorera buna are korera chinyaroka chiria chiaye echi chietande. Igo tiga ng'ire ribaga eri ase eng'encho y'ogosaba, buna eprogramu egoteba ase erieta ria Tata, Tata, na Omwana, na Omoyo Omotagatifu. Amina. Tata oito ore igoro, erieta riao risikwe, obonda bwao boche, ogwancha kwao gokorekane ense aiga buna igoro. Otoe bono endagera yaito eya bono, otorusie ebibe biaito, buna intwe togotiga abagotochegia, tobaisa gotobeka ase ogoteemwa, Inee, tobogeri korwa ase obobe bwensi? Amina masoge maria, gwaichoirwe eneema, Omonguru nare naye, kwanyorire egesio kobua abakungu bonsi, na Yeso omwana bw'enda yao nare negesio. Maria Omotagatifu, ng'ina Nyasae, tosabere intwe abasaria, bono na ase ekero ki'ogokwa gwaito. Amina. Tosorore Nyasae, Tata, Omwana, na Omoika Omochenu. Mbuya mono Nyasae ase ekeegwa ki'obogima, mbuya mono ase ekeegwa kie rituko ria rero. Mbuya mono ase eng'encho y'ekeegwa ki'omwana oo Vincent. Mbuya mono ase obogima obuya bw'omobere nere, naende Nyasae kwamotimokiri korwa ase emeremo emekong'u y'ense eye. Rora otigire omoburaka amarangerio onyare koba ase efamiri eria yaye, orokereria omong'ina oria oye. Nyasae omoe chisemi na obong'aini chikorwa asore, na abange bagotigwa buna ere, lakini bateneni chinka. Omonene oito omobe birecha oyorarigie koramba aria gocha ase enka eria ase engencho y'ogotubererania emeroberio ere ororo Nyasae, Twamogoikeire namanyinga aria Omwana o Yeso Kristo aitegete korwa ase rikera riaye. Obuya bwao tiga bororekane ase rituko ria reroro, kaba omonyakero goita ase bionsi, ekiagera twaboria ase erieta rigiya richenwa ri'Omwana o Yeso Kristo Omotooria oito. Amina. Amen. Ase erieta ria Tata, Tata, na Omwana, na Omoyo Omotagatifu. Amina. Amen. Mbuya mono sana. Bono tonyore baria Vincent are koroka sokoro gose magokoro. Be chinsemo chionsi ibere, abamagokoro ne chisokoro chia Vincent, korwa abaibori ba Agnes ng'a baroo. Chisokoro na abababa ng'a baroo ribaga nario eri, baakwe ebicha. Mbaroo? Nabo mokong'a esigino efamiri, mwantebi ng'a chisokoro ng'a bare aa, gose abababa, ntobasie kera isiko, mbaroo? Basi, abwo maete emiaka yabo nemenge tokobaa ribaga baiche ng'ora ng'ora, ng'a bare ande. Narorire oyomo korwa aria, mbuya mono sana baba ase ogocha, naye orire omochokoro. Onde nare okomosira. Mbuya mono. Iga iga inche nomwana one oyo Agnes, Agnes nomwana one, oyo nomoche korora nonsireire, amaene nomwana omoke sana naende konya ntarakina morore gose ndore ebinto biaye agokora. Ninkumetie. Mbwate omoichano, bono nimbusaisa ekiagera bono ngosinywa gokwana, ase ekeene nsinyire gokwana. Inche ngorokwa Yosabia Nyakara, omogaka one nigo nkorokwa Yohana Omusiri, oyio ore ise oyonde Agnes. Amang'e mbwate naro aye, ekiagera inche morabucherie ang'e nase amasabo, arende keria giatigaire koboko, anki na anki ende ninche ache kondora bwane. Arwe ase obweng'e simenyete. Inche tanya gocha bwane ndore omwana oyio, ndore nonya na omwana oyio konya aretire. Bono nachire komororera aria ase esanduki, amang'e naro aye nabwate. Erieta ria Tata, eri'Omwana, eri'Omoyo Omotakatifu. Amen. Mbuya mono baba ase okorua amagombo ao, mbuya mono sana. Nabo nare gosaba ng'a chicousin chia Vincent bonsi baicha, baria bare korokana na the late cousin bonsi baicha chinsemo chionsi, bakwe ebicha, basarutie omosangererekano baisaranse. Chicousin chia Vincent abanka na korwa aaria ase chianti chiabo na abang'inarome, chicousin bonsi baicha. Ki moranche? Chikasi nabwo aba, motinde morigereria, mochore oyomo akwane, naende arue amasabo. Chikaseni bonsi pi nabwo aba, mbagaseni gocha ng'ora ng'ora, morigererie bosio aria etibi ya funda neba emiregete buya kabisa. Ne eredio bono iga tore live, nabo nare gosaba ng'a ki bakwebanga buya igo, banya korigereria boka iga mbaroche ekasini enene norori, arue amasabo, ekero akorire basi oyomo asabe, oyomo akwane oyomo asabe. Mosubati oyomo, omosacha oyomo, mopare ase gochenda eywo. Twangoyia amagoro, twangoyia amagoro gaki abana baminto. Aba bateneine bosio aiga ne chikasen chia the late Vincent. Oria ogoaka ebicha ne cameraman yaito oria bwe studio agokora nabo mokorwa esignal erinde tomanye ng'a baegwe ribaga eri iga na barwe barue engoro yabo. Ng'a mwakorire nabo mogoteba. Mogokora korwa estudio aria nabo mogoteba, oyomo asabe, oyomo akwane. Boka mbamanyete. Mbuya mono ase okoba abeng'e igo. Nabo nare gosaba ng'a ritang'ani morasarutie omosangererekano mwensi. Nainwe ki mogokwanigwa ki moranche mwaitaba, mbuya mono sana. Oyomo asabe na oyonde akwane kwa niaba ye chikaseni. Mbuya mono sana. Baria bagokwana basuke bosio aiga, baria batigara babere bagokwana basuke gocha. Mbuya mono. Nabwo aba babere bakogwakirisa chikaseni echi iga chiarure bosio aiga chia Vincent. Baria bagasuka bosio ake mokwane. Mbuya mono. Asante sana. Basi wacha nichukue nafasi hii niwashukuru tena kwa niaba ya familia yetu na kwa niaba ya ndugu yetu ambaye amelala. Ningependa kuwashukuru sana wale wote ambao mmehusika kwa njia yoyote ile. Mungu wa mbinguni awabariki. Langu mimi ningependa nichukue nafasi hii niweze kumshukuru Mungu kwa niaba ya ndugu zangu makazini zangu ambao wamesimama mahali hapa, niweze kumshukuru Mungu kwa sababu kila jambo linafanyika kwa kusudi la Mungu, na bila Mungu hatungefika mahali ambapo tumefika. Kwa hivyo ningewaomba sana mnipe muda mfupi tu tumshukuru Bwana, alafu kisha baadaye tuendelee. Tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kukushukuru Bwana. Tuna kila sababu ya kusema wewe ni Mungu na wewe ni mtakatifu. Baba, tunakuja mbele zako tukiwa na kila sababu ya kusema Bwana, kwa umbali ambao umetufikisha, wacha jina lako libarikiwe, wacha jina lako liinuliwe na jina lako lipewe heshima. Sisi kama familia tuna kila sababu ya kusema Bwana asante kwa kutupa faraja na nguvu za kusimama na kustahimili msiba huu hadi wakati huu. Baba, tubariki tunapoanza huu mkutano, tutakapotamatisha Bwana, sifa na utukufu zitakurudia. Bariki kila roho ambayo imewakilishwa mahali hapa. Bariki kila familia ambayo imewakilishwa mahali hapa. Bariki kila kijiji Bwana ambayo iko mahali hapa, Jehova Jireh. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu, kila dhehebu ambayo imewakilishwa mahali hapa. Bwana wetu, tunajua kwamba baada neno lako linasema kwamba mahali wamekutana wawili watatu kwa ajili ya jina lako, Bwana uko mahali pale, na tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika Roho wako Mtakatifu Bwana akachukue ushukani, akapenye kila mahali ambapo Bwana adui anaweza akapenya na kutuleta shida mahali hapa. Bwana, Roho wako akaweze kuchukua ushukani na akaweze kutuinua na kutubariki. Tubariki Bwana na ukatuinue, na jina lako litabarikiwa. Familia yote Bwana, naomba faraja. Mke wa ndugu yetu Bwana, naomba neema yako ikaweze kumfunika zaidi ya wingu lolote lile Bwana. Jina lako libarikiwe Yesu, maana tunaomba tukiamini katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Naiche ngoteba mbuya mono ase eng'encho ya ribaga eri, twaretire pore yaito yabe ase ekenyoro eke kia Nyamage, na ase omwana Consolata omobura kotigaire, na omong'ina mama, na abana bamwabo Vincent banyorire bakoba bakorara. Inche ngoteba ng'a tiga tobeke omoboraka oyo otigere ase amaboko a Nyasaye, na ekenyoro eke kia Nyamage igo nkobasaba, morete omorembe ase omwana oko otigaire ase enka eye omoboraka, naende mobeke okoboko kwaino ase omwana oyo, na Nyasaye nere abwatisie omochie oyo. Tiga tosabe. Omonene Nyasae oito twachire asore ase engencho y'omwana oo Vincent onyarire koba gakorara orure ase oboiko bw'ense eye. Omonene rora otigire omong'ina oye, otigire abana bamwabo, otigire omwana oye ase amaboko y'ense eye Omonene. Omonene twagosabire onyare koba gokoreta omorembe ase ekenyoro eke na ase efamiri yabo yonsi. Omonene nasabire ng'a orete omorembe ase ekenyoro eke kia nyama, kenyare koba omwaboraka oyo otigaire kenyare komoa omorembe. Tata Nyasae, nario omwana oyo anyare koba gakoremereria ase ekenyoro eke ekero baretire omorembe gochia asare naende bamobekeire amasabo. Omwana oo nagosabire onyare koba kogotwara oboremereri bw'abeene, ase engencho oboboraka mbori rahisi. Nyasae oito nagosabire, obwate koba gokobwatisia omwana oyo omobwate okoboko ase engencho y'obogima obo. Narorire ng'a Nyasae oito tokonyara kogotiga omwana oye anyare koba gokoangaika ase ense eye y'okoba eke na eke gose ase engencho y'okomenya ase obogima bw'ense eye. Tata narorire nobeke okoboko kwao gocha ase omwana oyo. Tokonyara gokomotiga anyare koba gakogororokia ase omochie oyo o Vincent. Rora otigire Vincent otigire omong'ina oye. Tobasa koba gokoa omwana oyo ebirengererio ebibe, anyare koba gakominyoka iga na aria, anyare koba kagosira korwa ase ense eye. Omwana oyo namobekire ase amaboko ao, onyare koba gokomorenda, nare mpaka tobe tokoumerana ase chingaki chinde. Ayio amake nasabire ase erieta ria Yeso Kristo Omobori oito. Mbuya mono omonyakerogo ase ribaga. Nabo nare koira chingaki echi iga mbakuani, abasani b'omwana ominto Vincent, mbuya more mwensi? Mbuya more naende? Nabo togokwanania ase eng'encho baria tore moyo, nabo tokonya gokwanania ekiagera omwana ominto buna araire aria, intwe buna toteneine aiga togokwana, taigweti kende gionsi. Nabo nare koira ribaga eri iga ntebie aunty yane Agnes, ntebie abana baminto, chikaseni chiane chionsi pi, abairi be chinchera chionsi, abanto baminto b'ekenyoro, pore ase engencho y'obokong'u obo iga. Vincent ntwamwanchete, lakini Nyasae oito iga amwanchete mono. Mbuya mono ase baria mwensi mwatosirire chinchera chionsi korwa omwana ominto akararete mpaka ase chingaki echi iga. Keria gionsi pi gwakorete ase enka eye iga, Nyasae oito akoiranerie. Tiga tobe tokobwaterana chinchera chionsi, baria tore moyo, tosaberane amaya, egere tonya gokonyana ase tokonyara. Nare gotebia omwana ominto otigaire ase enka eye, Otware oboremu, Vincent, bono igo otumokire. Nchera teiyo torakore, Nyasae oito nomanye namanyete nki kiagerete agatumoka ase chingaki echi iga. Twara oboremu, abamino mbare ororo, Nao mogosirana ase mokonyara kobua mono, mosabe Nyasae bokong'u, egere atokonye. Tingotwara amange ase engencho twatebiwa ng'a omonto oyomo ore gokwana, nabo nare kogosaba ng'a koranche otwabere, nyore twa ase twagenda bogeka, otwabere. Nabo nkobaganeria amaya, togenderere nomoyega oyo iga, bakoere. Erieta riane James Musioma, oyo iga orarire ne ecousin yane. Omong'ina mama, nere omonene ase enka eye. Mbuya mono ase ogontegerera. Asante sana. Mbuya mono sana. Nkaete bono naende igo togocha ase egepindi giogoaka efamiri chibicha buna ba requested. Togochakera omosubati omonene ore nyagosira nabwate abanto baye batenene aiga bonsi na baria bache komoeng'ora baakwe ebicha baisaranse. Efamiri ya Gladys abana baye ng'a baroo na baria bache kobaeng'ora kimoranche motenene aiga mwakwe ebicha. Ebicha yoka mogwakwa moisaranse. Nabo eprogram egoteba igo, abana ba Gladys bache aiga, na baria bonsi barua, o Gladys bache aiga koreta amagombo abo, batenene nabarabwo bosio aiga bonsi, bakwe ebicha, baisaranse. Tokorua. Toche oyokomobwatia, Samweli Nyanchoka, nere abairi baye na baria bache komoeng'ora nabarabwo babe ang'e. Mosuke gocha gati aiga, moakwe ebicha, mosarutie mosangererekano, moisaranse. Eye teneine bosia nefamiri y'omwana omonene nyagosira Gladys oyomwabo Vincent. Familia ya Edina ebe ang'e, mogokora motebe, Ng'a mwakorire esaruti omosangererekano, monyore ribaga moisaranse. Mbuya mono sana. Oyokobwatia akorokwa ng'a Edina Kemunto. Edina Kemunto, abairi abasani baye bonsi bacha kwa niaba yogocha komoreresia oyomwabo, nere aiche aiga aakwe ebicha. Edina Kemunto. Aicha aakwe ebicha, abasani baye abairi baria basomete nere, onde bwensi ore aiga, chingaki nachio echi mogocha moakwe ebicha. Na mwakorire saruti omosangererekano. Asante. Isaranse. Oyokobwatia bono akorokwa ng'a Eric Aming'a. Eric Aming'a ere ne efamiri yaye. Eric Aming'a, marafiki, mashemeji wote kutoka Ukambani, nafasi ndio hii, mkuje kwa ajili ya kupata picha. Eric pamoja na familia yake, marafiki, majirani wote mliosoma na yeye, nafasi ndio hii, mkuje mlie pamoja na familia. Najua wageni wetu wametoka mbali kule Ukambani, wamefika hapa. Tunashukuru sana kwa safari mrefu, nanyi mmekuja kujiunga pamoja na familia. Bake bicha kwa isaransi. Kamwakolire saruti musangerekano muisaransi. Ambayo imebaki sasa ni familia ya marehemu. Marehemu ameaja mke na mtoto, na wote waliotoka kulia, nafasi ndio hii sasa, mkuje hapa mpigwe picha. Wageni wetu kutoka sehemu ya kulia ambao mmekuja kulia pamoja na familia ya Consolata Boki, wageni, hii sasa ndio familia ambayo iko na machungu zaidi. Naomba muje hapa muweze kusimama na dada yetu hapa apigwe picha, na tunashukuru sana kwa safari ambayo umetoka mbali kuja kulia pamoja na hii familia. Mmesimama nasi. Naomba kameramani wangu huku wachukue video polepole. Hii sasa ndiyo tumekujia hapa. Eric alioa kutoka huko Kuria. Hatutawaharakisha kwa maana hawa sasa nao wamepata na ile janga. Kwa hivyo tunaomba tu mwachukue polepole, mnakapomaliza mseme kwa ishara ya mkono. Naomba cameraman wetu wa studio, ukimaliza kwa ishara ya mkono utanyosha kidole ukiambia kwamba umemaliza. Watakapomaliza naambiwa ya kwamba mzazi ambaye alimzaa Consolata atabaki, ambaye ni mama na baba na ndugu wake na dada zake wapaki pia kwa picha, baada ya kuchukua picha ya wote ambao mliotoka kulia. Asante. Sasa naomba tu wengine wote mnyoshe mkono kwa ishara ya mkono, msalimie mkutano, mkaketi. Mzazi, baba na mama na ndugu zake na dada zake wabaki hapa kwa picha pia. Naomba wengine wapite mkono wangu wa kushoto hapa ili hiyo picha iweze kuonekana vizuri. Hii sasa ndio familia ya karibu sana. Naomba ichukuliwe picha. Nauliza mzazi kama ana jambo, nafasi ndio hii uweze kunena jambo, ndiposa muweze kuketi. Kama mmemaliza, naomba mpewe kipaza sauti mzazi mmoja ama wawili waweze kutoa rambirambi zao. Karibu sana, nafasi ni yenu. Karibu wazazi. Stahimili yaliyo magumu haya mnayoyaona. Wale ambao ni wazazi mnajua mjane akibaki anaishije. Kwa hivyo naomba zaidi sana muweze kumwombea na kumkaribia na kumsaidia ili kwamba naye aweze kufanya mji uweze kuonekana. Lakini zaidi sana ningewaombea neema na baraka za Mungu ziweze pamoja nanyi. Nataka niombe ili kusudi tuweze kuendelea na hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele zako alasiri ya leo. Tunaomba kwamba Mungu wetu, kwa sababu wewe ndio faraja ya haki katika wanadamu. Tazama, jamii yote imepata mziba, tunainua mbele zako pamoja na mjane aliyebaki pamoja naye. Baba, tunawaunganisha kwa pamoja tukiomba kibali chako kutoka juu kwamba uweze kuwafariji na faraja yako, neema yako ikashuke juu yao. Baba yangu, najua kwamba faraja ya kweli inapotoka kwako imepita fahamu za wanadamu wote. Wanadamu wanaweza kuwa na faraja lakini haiwezi kufikia yako. Hivyo tunaomba neema yako na faraja ya kweli ikaweze kuingia mioyoni mwao ili kwamba waweze kustahimili. Baba yangu, tunakushukuru. Kila roho iliyo kinyume chao tunaikemea katika jina la Yesu. Tunaachilia upako wa Mungu juu yao. Tunawasunguka na ukuta wa moto na Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo iweze kuwasunguka wote. Ebu neema yako itoshe, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Wote nasema poleni sana. Nimesikia roho ilikuwa nzito, singeweza kuongea, ndio sababu nimempa rafiki yangu aongee. Mimi ndio baba yake Konzi na mama ni huyu. Nitakachosema ni kwamba jaribu sana tuungane pamoja, familia hii na ile yangu, tumsaidie huyu Konzi, ameachwa mbali sana. Asanteni. Asante sana, asante sana familia kwa kuleta rambirambi zenu. Naomba sasa mkaketi. Naomba secretary sasa atusomee wale ambao wamefika na wale ambao wako pamoja nasi, ndiposa tuweze kuendelea na kipindi kingine. Basi vile tunavyoendelea na kwa muda wowote ule tuta hand over mkutano kwa kanisa, lakini kabla tuweze kuwapatia nafasi, ningependa kuwakaribisha dada yetu Catherine kutoka Botori ambaye ni rafiki karibu sana. Dada yetu Maslin Mora kutoka Nyamira ambaye ni shemeji, karibu sana. Ndugu yetu Peter Onsongo, karibuni sana. Tunawakaribisha na wengine wale ambao hamjatachwa majina yenu hapa, tafadhali tunawakaribisha karibisha sana. Jisikie mkiwa nyumbani. Ndugu yetu Kefa, tumepata mchango wako. Ndugu yetu Sakayo, pia tumepata mchango wako. Karibuni sana na mjisikie nyumbani. Asante sana. Pia mano sana. Ngote biwanga chikolera nchire bategete gukwana ibaga nditoge tiriri tangani nari gusabanga chikolera chichiangines na temo the rate nari gusabanga mutene na otiga barura kurukuria chikolera so sana nyomete eliki batene na iga oyo moyo masabe ngabaro bas. Korero gotenena gwatebe rieta gwatebe omwana ora igo rioka bangere rikondo rero gwake bichaka yenda chikorera no chira. Bwana Yesu asifiwe. Korera pore twensinigo tuichanete ase ekebwiranye eke ase amakweri yobororo amakweri amabosakano pore kero togosoma ase egetabu kia Deuteronomy Igo gekoboria na obogotu obuya nabwo bokoa omonto esiko gochia ase Nyasae? Naende giateba, Yaya, naba omwana bw'emiaka emeke, egento Nyasae akorigereria, obuya bw'omonto oria, amasikani bw'omonto oria, na okwegena kwaye gochia ase Nyasae. So tiga onsi tomotigere Nyasae, totebe Nyasae, naye gwakora buna okogania kwao. Ase amarieta Mary Masira, korwa Kitutu Chache, omwana one ore iga iga anaitwa Felista Binsari, asanteni. Pia watu kutoka sehemu Kuria, nabatebirie pole, poleni sana, tutakuwa karibu na huyu mtoto amebaki, ntomosire chinchera chionsi. Mbuya mono Inche nimbe sana. karibu nekorera mono ase onsi na bionsi. Asanteni na poleni sana. Mbuya mono sana. Mobabe ng'eki moranche. Ase amarieta Melanie Nyaboke Onuko, korwa Bobaracho, ende ekorera gocha ase ase oyo orure iga iga nomosubati ominto, igo ende ekorera goetera ase omwana Felista. Mbuya mono Iga sana. tosabe. Omochenu naende omotongi Nyasae bw'amaabera, twakobakire ase omogaso o bono, twakoimokereirie igoro ekiagera ore Tata. Mbuya mono ase obwanchani obonge obwate gocha ase tore. Omonene tari tore abaya kobua abaminto batiekire korara chitoro chi'amakweri, korende nase obwanchani bwao Nyasae tokwenyora tore moyo. Omonene bonsi baria batimokire Omonene aye nobamanyete. Tata omuya emioyo yabo toyetiga egosusurwa ase purigatori. Omonene oyere batwatigaire ase oboiko bw'ense, tororere amaabera, ekiagera nigo togotara are naye. Otoe obwanchani na omorembe, na obosiani, ekiagera Nyasae nigo ogoteba ekero gwachiete, egwatigerete abatomwa bao omorembe, na intwe twasabire omorembe goetera Nyasae, omoboraka onyarire gotigara ase enka eye amo nomwana, baria bonsi baranyare komoetanana komokonya, Bamoorokie omorembe na obwanchani. Onye tibagokora ayio, tibanyora amaragereri korwa esare. Mbuya mono ase engencho orakore ekere ogwancha kwao, inse y'amaabera a Kristo oyore Omotoori nasabire na kwegena. Amen. Bwairire maate na rogoro, nainche erieta riane Ngiresi Nyanchama, omwana one ore aiga Ngesare. Nigo ngoteba ng'a korera pore sana, kaba omoremu naye nkwaroche eki kiamberete naye nkwachete okandemia, na inche rero nachire nkoremia. Naye bono rema, naende twa bwata omwana oyio okoboko, naende mosoyie chimbaba chiaye oime, atacheyo asore naende mobe mokoigwana nere, obwanchani bororekane ase enka eye. Oyo noyominto. Ng'ina rome Gesare, oyo noyominto. Korokwa Pirisikila, Gesare nomwana one, ekero mokorora aya, rigereria omosalaba. Rero riare koba rituko riao, inki kwarenge gokora? Tiga twebeke ase Yeso botambe chingaki chionsi, ekiagera ekero amakweri achire asore, nigo okorora ng'a amakweri tana koba rinde. Amakweri nagendererete ororo. Tiga twebeke ase Nyasae, Nyasae atorwanere goika toikerwe ogotooreka. Nyasae aremererie, aremererie na abande, goika Yeso airanie oboruoti bwaye ache gotwoyia. Nyasae abasesenie. Na mimi nawasalimu hamjambo. Kwa familia hii nataka kusema pole. Kisale, pole sana kwa kukupoteza ndugu yako. Sisi wote hii ndio njia tunaelekea, kwa hivyo wacha sisi eh, tuwe, tuwe wavumilivu na tuombee, kila mmoja anaombea mwenzake. Kwa majina yangu mimi naitwa Charity Wangoi. Eh, vile dadangu amewaambia mimi ni wao na mimi ni kolera kuja hapa. Mimi ni mama ya Gesare. Asanteni. Kwania ase emarogoba eye abana bwairire, ase erieta riane nkorokwa Erimerita, inche mbwate omwana bwo okorokwa Oliver oibwa Agnes, nkorera pore ase omochie omogima, ekero eke gwatigaire na egekong'u, lakini okoremereria, twensi ntwatigirwe tore ababaraka, omwana oyo na omoke, korende Nyasaye karamokune omoika omo omotang'ane nabo akomenya, naende Nyasaye ngoteba are ng'a ababaraka ne chintakana nabaye. Twamosabeire Nyasae amwagate, Amworokererie, amotangere ayare amakong'u, erio amobekere ayare amaya, aranyare koba akomosukia ang'e na Nyasae, anyare koba okomenya goetera erieta ria Yeso oyore Omotoori. Inche abare rogoro na abare maate, naire ribaga eri tiga mbakwanie, bwairire buya ase Omonene. Omonene Yeso abakwe, inche natenenire buna ekorera, onde omosubati omonene, mama arwarete are omorwaire, omwana oito ore iga iga, iga akorokwa Batiseba. Na inche nabaire pore enene, tiga Omonene abasesenie naende abaremie. Amarieta ane inche n'Agnesi Nyabonyi korwa Sensi. Mbuya mono sana. Naende nabo tware koiraneria abairi abwo baito ng'a mbuya mono ase okorera amo neamate eye. Naende chingaki echi iga nabo nare koarigania oyominto Lawrence Ndege atoretere omogano o nyagosira Vincent. Program yaito nabo ekoenda igo, onde obwate ogotera nabo agotoma gocha saa saba kamiri emisa yachakire. Chinsa echi nechi'omogano. Mbuya mono. Eh, abaminto abwo more rogoro na maate, nabakwanire amarogo aya bono mbuya more? Tiga nainche ng'ire ribaga eri rike iga, ase eng'encho y'okobua omogano bw'omwana ominto, omogano omoke, torenge mogano ore omotaambe, amatuko namake amenyete ase oboiko bw'ense eye. Igo, igo ngochia gosoma omogano oyo ase eluga y'egeswahili, eyio toranyare koigwa twensi, abwo bare rogoro na abare maate, igo toburukaine abairi baito mbara batari koigwa ekegusii. Igo tiga ntumie egeswahili ase eng'encho ekero omonto anyare komanya ng'aki omogano oyio ore. Kusaliwa kwake marehemu Vincent Atambo alisaliwa mwaka wa 1992 katika kijiji cha Nyamage. Alikuwa kitinda mimba kwa familia ya marehemu Mzee Charles Ratemo na Agnes Moraa. Alikuwa ndugu ya marehemu Gladys Bosibori. Kakake ni Samuel Nyanchoka, Peter Osano na sister yake mwingine ni Jacqueline Nyaboke, Oliver Kwambuka, Edna Kemunto na ambaye amebaki ndugu yake mdogo Eric Aminga. Marehemu alienda chandoni mwaka wa 1999 kulingana na mila na, de, na tamaduni za Wakisii. Masomo yake, marehemu alisoma shule ya msingi ya Nyamage hadi darasa la nane ambapo aliendeleza masomo shule ya upili ya Nyariacho. Alifanya mtihani wake wa kidato cha nne mwaka wa 2014. Aya, ndoa. Marehemu alioa mke wake Consolata Boke mwaka wa 2020 na akabarikiwa na mtoto mmoja kwa jina Belinda Mura. Na Ukristo wake, marehemu alikuwa akishiriki kanisa Katoliki ambapo alibatizwa mwaka wa 1993 kanisa la Mtakatifu Charles Lwanga Cathedral Kisii Mwembe. Kazi ya marehemu, marehemu alikuwa mwanabiashara katika kijiji cha Nyamage ambapo alianzisha biashara zake biashara yake ya mkahawa ili ajitafutie ili akitafutia familia yake. Ugonjwa wake, marehemu alikuwa mwenye afya nzuri katika maisha yake hadi tarehe 24 mwezi wa tatu mwaka huu alipoanza kulalamika kuwa na maumivu kwa mguu wake wa kushoto. Kisha akapelekwa Kisii Training and Referral Hospital ambapo alipimwa na akawa hana shida yoyote, lakini sababu ya maumivu daktari alimpa dawa za kupunguza maumivu. Akaja nyumbani. Alipofika nyumbani, Vincent hakuonyesha dalili zozote za kuzidiwa. Baada ya masaa matatu hivi jioni hiyo, marehemu alianza kulalamika tena, lakini wakati huo maumivu yalizidi na kuzidiwa sana. Sauti yake ikabadilika ghafla. Ule mguu wa kushoto ukazidi kuvimba, ndipo familia ikaanza kupanga kumrejesha hospitali, lakini bila mafanikio. Kwa mshangao, marehemu alituacha saa 6 ya usiku kuamkia Ijumaa, kuamkia Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka huu. Acha Mungu ailase roho yake marehemu pema patakatifu. Hiyo ndiyo historia fupi ya ndugu yangu Vincent. Asante. Mbuya mono sana ase omogano oyio omoke gose omotambe onya gosira Vincent, nkagete bono ribaga eri iga igo tokoekwayera togotera okomo erinde chinkoro chiraigwa buya kegoetera ase ogotera togokora korwa abwo ntochenchie program. Igo ekwaya nafasi ni yenu, mtupe wimbo kisha baadaye tutaendelea na programu yetu jinsi ilivyopangwa. Niliwaambia tulipoanza programu yetu itakuwa fupi sana hii leo. Kwaya, karibu. Bwana, twende. Twende, twende. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Unisikilize Maana mimi ni fukara, e Bwana. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Wewe ni Mungu wangu, unionee huruma, e Bwana. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Mimi nakulilia mchana kutwa, e Bwana. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Wewe umwema na mwenye huruma, e Bwana. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Umejaa upendo kwa wote wanaokuomba, e Bwana. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Bwana unifariji mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Usikie kilio changu, e Bwana. Bwana unifadhili mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Bwana unifadhili mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Siku za taabu na kuita, e Bwana. Bwana unifadhili mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Bwana unifadhili mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Bwana unifadhili mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Bwana unifadhili mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Hakuna awezaye kufanya unavyofanya, e Bwana. Bwana unifadhili mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Bwana unifadhili mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Basi nafikiri masaa yetu inakaribia sana, mtatuwia radhi kidogo eh, sababu tunasubiria mtumishi wa Bwana ambaye anaenda kutupatia neno kwa muda mfupi tu, atakuwa pamoja na sisi, na kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii niweze kukaribisha wale viongozi ambao wako pamoja na sisi hapa, representative wote wale ambao wako hapa ambao wangependa kuzungumza na wananchi, wacha tuwapatie huu muda. Kitambo kidogo tulikuwa na assistant chief wetu hapa, amezungumza na sisi kwa niaba ya administration. Kwa hivyo sasa ule muda ambao umebaki, na tukishafunga huu muda, hatutapata muda mwingine tena wa kupatia mtu yoyote ambaye ni labda wa siasa ama wa administration ambaye angependa kuzungumza na sisi. Sijapata majina yoyote ya yoyote yule ambaye amefika hapa, lakini kama uko hapa katikati yetu, huu ni muda wako. Tungependa kukupatia nafasi hii usungumze na sisi kwa muda mfupi, alafu kisha baadaye tutaweza kupokea neno la Mungu. Kanisa ikitake over ni mpaka mwisho, hatutakuwa na wakati mwingine. Kanisa likichukua ushukani, tutakuwa tumemaliza na tunaelekea mwisho wa sherehe hii ya siku ya leo. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana, jitambulishe na uweze kukaribisha wale wenzako ambao umekuja nao. Karibu sana. Tumsifu Yesu Kristu. Kama huko hapa na wewe unajua Mungu amekupatia uhai, inua mkono juu, tumsifu Yesu Kristu. Amina sana. Kwa majina mimi naitwa Mike Mose, aliyekuwa mwenyekiti wa bodaboda na sasa hivi ni mwaniaji kiti ya ubunge ndogo ya Bobaracho. Nami leo hapa nimekuja kulia na ndugu yangu, sababu mimi ni mwana bodaboda nilikuwa, na kuna ndugu yangu hapa Peter Osano mwenye tumefanya hii kazi naye miaka mingi, na hapa ni nyumbani. Nimepaya familia pole, na familia ndogo sana, nimeona mtoto mchanga sana ameachwa, lakini ukienda kwa Mungu, Mungu yeye ndiye atalinda familia. Sisi kama wanadamu tutakudanganya hapa gusiba gote omusacha omuya ase omonto oria otigaire Yesu Kristo, si ndio? Sasa tumekuachia Yesu Kristo na uingie kwa kanisa. Jambo lingine kwa huu mwaka tuko kwa election period, na kuna jambo ambalo limetutia shaka kidogo. Kama jana ama juzi, kuna mwaniaji mmoja aliuawa. Siasa yento beka ngoro ime tupaka tugoita bantu wacha tuweke kwa lungs, ukipumua inatoka. Tuiwete mobe sana kero muntu muna aspirant ya goitwa igo tusaberanie siasa ito togokora kitogoika nyumba iga ntonyora muntu utanganiro tiga tumukemee kwa jina la Yesu, si ndio? Na mtuombee sana sisi vijana wadogo, sababu hawa wazee saa zingine wanaona tunakimbia sana, tuko na nguvu, saa zingine watasabara tukanye kidogo, lakini tunawaambia sasa, hii ni muda wetu wa kama vijana, nasi tupewe nafasi vizuri, tuwe kwa mesa ya uongozi. Unajua tumeachwa nyuma sana sisi kama vijana wadogo, tupewe nafasi na sisi tuchukue ushukani tuboro kinge gasi yegokorwa abagaka bari bande kubagotira akeiga ntumaete ase tukubabikirira ntukubatuguta nabo tukubahari bagana boro batu advice, lakini ngakie baratwana ntuli bagabuni vijana tukoreki tubarae. Mimi kwa uongozi niko kwa race tarehe 9 mwezi wa 8 Bobaracho ward. Chama ni UPA, kazi ya haki, na chama iko imara na sisi tuko kwa kiwanja moe enere nyumba y'abagusii echama eyende nere nyumba y'abagusii bono iga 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 Bobaracho tosoe nyumba ime muroche esaini ne pikipiki ase twakorire pikipiki nichire amafuta nabo tokominyoka amo na bono mwaroche chipara chigotubwa nabo togweta amakori aya ime iga tokore egasi mbuya mono Nyasaye abasesenie. Asante sana ndugu Mike. Mbuya mono naba korwa erongori yaye erinde etigare ekonya koreria efamily eye. Basi tumeshukuru sana ndugu yetu, na ndugu yetu anapoendelea kutoa mchango wake, pia tumepokea mchango kutoka kwa ndugu yetu Lucas Nyagaka. Tumepokea mchango wako wa shilingi 1000, ni ndugu yetu kutoka Kachupa, na pia tumepata mchango kutoka kwa ndugu yetu Benedicta Bisonga. Pia tumepokea mchango wako wa shilingi 100, tunashukuru sana. Pia wacha ni wafahamishe watu wa nyumbani kwamba ndugu yetu mkubwa ambaye tunayemfahamu hapa mumuromi ntomo numuchiga igo mwalimu otumire pole yae na bari kogania abe naintu iga iga, lakini ase eng'encho aigwete omobere bobe tari amo naintu iga iga, ase eng'encho achikorora omunyagitari igo no ara amo naintwe kase eng'encho nimaete ng'a abanto bange ntomoroche iga, lakini no are amo naintwe ne familia yae. So wacha nikaribishe Bwana Chair atuelekeze kwa kipindi kingine. Pia mono sana ngaite naende chingaki chia bene igo chiarenge ase aspirants bari bakorigia ekerogo na korwa iga bosio ntobwate bari batokonyire korwa twachagete amatanga ya Vincent batosirire batenera amo naintwe bado ntokweba kobairaneria mbuya ase ogotena amo na eamate oyo okorigia ekerogo kia obochumbe bwa Nyaribari Chache Chris Bichage natenena amo naintwe naende noarenge amo naintwe marogoba naye naruete eng'oro yaye naye naruete amagomba aye gocha ase family eye igo nabo tokobairaneria ng'a mbuya mono ase bari mokobaikera. Oyo ominto onde oyoregeti MC aye eria eye naye nateba ng'a naruete egetoro kiaye rituko ria igoro igo nere ekero mokomonyora mwamotebia mbuya mono egetoro kiaye ngeigete. Oyo ominto onde ere nkaete iga nka mono ngocha are ongaki oratokonya sana naende noare amo naintwe ngocha are igo nabo tokonya koiraneria baria batokonyire naende batenenire amo naintwe chingaki echi chia obokong'u ng'a mbuya mono na onde naende ore ikire iga toranyora ribaga eri bado ribaga ndiro ntokwariganie ekiagera chinsa echi iga nkaete na echia ekanisa etwatebwa ng'a omosasiroti nchera are gocha igo nabo nare konyorera oyomo ekanisa ng'a gekoba tayari nabo mokong'a esigino lakini nabo nare konyorera omorisia oyomo asabe ekebu ararue ekebungo asabe morisia bw'ekanisa ya Nyamagesi die ng'a kora ng'a chingaki echi nechiao ocha iga orue ogosaba orue na ekebungo erinde togenderere na eprogram ki toganyerete Father ika iga ekiagera nere oragendie eprogram eye iga. Igo nonya nare gosaba ng'a ase amasikani mono morisia ng'a kora narora omorisia king'oina narora omorisia fiamba timaeti ngai baberete igo chingaki echi iga ne echiaino gose ng'a kwayende kera bado ribaga ndirorie chidakika chinke ase okomotogia Nyasaye goetera ogotera. Kiagera okwo nabo kware koba ogosaba gw'efamiri eye ebatebete ng'a amatera abuche ne ring'ana ria Nyasae na amasabo. Morisia naro? Ng'a taiyo, nabo tokoenderea ne program, mogeni onde bwensi otomwa, either abe nomwanasiasa, onde bwensi okorigia ekerogo, chingaki nachio echi. Onde naro otomirwe na abakoria ebirogo. Natebigwa ng'a eanko nere ototomerwe egetoro kiaye gocha aiga timaeti gose naro amo naintwe, ng'a kare aiga nabo are gocha arue amagomba aye kimoranche. Mbuya mono, nkagete bono ribaga eri iga. Ah, abanchu ba Nyasaye nabakwaniri bwairire buya. God is good and all the time. Eh, tigo togenderete koganya omosasiroti ngocha are. Omosasiroti agende amatanga ande eh, ngocha are. Inche ujumbe yane nabwate nenke eh, igoro ya ina nategereire iga tindaigwa monto ogokwana igoro ya abana bakorete amatembo bakoenda esukuru. Ritang'ani ntarakwana nkoira pole yane ase enka ya omogaka Ratemo kwa chumura na ekenyoro kia Nyamagi.